Бүгіннерге сүйрі онна қамы декадата салғанар. Таттылуға бұ чөлелогу көгілдер декадаға көхтөхті күттар. Мен спорды тапты бүнден флешмоб терендилер. Эти сини чепдигирдер камы онна сүйрі күнігер татта жөні сергетер тоғоруға мұнна. Старт берілетін күтта бастықынан осколоғылары сүрділер. Онтон ұтусы бұ улахан жон кем сүйрен кем қаман 1 километр сірге илін келін түхістілер. Спорт королеватынан білінілі бі сүйрі сағыттан дуғынағыттан тұтылуға суық араз жону чөл олыққа сірдеті. Күтта атчылар ұтык көлі күйі өксіғылағылық Кәтігер құс бұғы атырда. Бастан әрдавай түйемісі. Атын ол жөте апынан хүрі албыды. Ату парка келіп дағана ғылай албыды. Өлемі тәй қатан әппәді ал. Тәң бе кімді әппәді. Тығыншаттан тақсы күттачы әтін қанын тенетен саналығын көнюерде ұлаханда жон оғылары күтті тәңге сырстан түргеті көт өгілінне. Бастықынан кәлбіт бұғидары ұруйдан айқаллан нағырадылары тұттырдылар. Кәнчәрі жүз сарттан ғоншы болымын манна бары коллективіна күттахы жағыт. Бұрасты сүйренбеді, тыңабы-тыңы баран әрділі жүйдіпі, сүйренбеді өбілімеді. Сүйрен кәлбі жон стадионы бір ғынат олырды. Мен спорды тапты бүнген флешмобқа көпті өкті күтінна. Расковия Татаринова, Константин Карякин, Дмитрий Слепцов, Саха телевидение Татта.